kus saab edukalt taimi istutada. Seda, kuidas seda praegu teha ja sügise poole teha, õpetab meile Eneri Käger. Kuidas ja millal ning milliseid taimi praegu istutada tuleks? Tänapäeval on tegelikult selle istutamisega väga lihtne, et ütleme, et taimed on siiski enamus potis ja potis kasvatatud taime võib istutada sinna maani, kuni me oleme veel võimelised mulla sisse auku kaevama. Et istutus ajaks ütleme niimoodi, et võib-olla tõesti sügis on nagu sobivam, et meil on enam ei ole päike nii ere ja ikkagi taevast tuleb mõningal määralgi vihma, ehk taimede kastmine on lihtsam kui varakevadiste istutuste puhul. Et muidugi, mis teeb nüüd natukene raskeks selle sügisese istutamise on see, et tihti on need potis kasvanud taimed siksed pisut heledad ja nõrgad, et kuna potis kasvanud taim saab täpselt seda, mis me talle anname, et siis on nagu oluline, et see pinnas, kuhu me selle taime istutame, oleks piisavalt väetatud, et see taim saaks, tunneks end seal hästi ja tunneks huvi oma juure ajamise mulla sisse, et aga talvele normaalselt vastu läheks. Et seekord on meil siin kaasas kaks erinevat substraali mulda, et üks on roosipildiga, mis sobib lisaks roosidele tegelikult kõikide püsililled istutamiseks ja on lille mulla nimeline muld, mis on siis samamoodi korralikult väetatud, aga selles ei saa nüüd kergkruus. Et kergkruus on nüüd sellised tore ime vahendud ja mina selle kohta, et kui muld on liiga kuiv, siis ta imab endasse sellised tagavara niiskust, et kui meil on muld korralikult korraga läbi kastetud, siis hiljem saab taim sealt vett kätte. Kui meil on muld vastupidi liiga märg, saab taim sealt õhku, et ta juure jääks ummuks sisse. Et sellised probleemsete muldade puhul tegelikult võiks siis kasutada seda kergkruusaga istutusmulda. Seega tuleb talle luua korralik istutuskeskkond. Istutusauku oma kohaliku mullaga segada, ütleme niimoodi, et üks kolmandik seda substraali mulda, kaks kolmandikku oma mulda peaks olema täiesti sellainen normaalne istutus keskkond taimele. Antud nende substraali muldade eripära on nüüd see, et nii nagu ma ütlesin, et nad on eelväetatud, et nad sisaldavad nüüd plantstarter väetist, mis soodustab taime juurekasvu arengut ja juurdumist ja lisaks on siinä lisatud sellainen pikatoimeline osmakõud väetist, milles siis taim saab vastavalt vajadusele toitained. Et kindlasti võib tekkida küsimus, et nüüd vastu sügist taime väetada. Aga osmakõut on nüüd sellise tehnoloogiaga väetis, et kui ikkagi temperatuur läheb väljas miinustesse, siis seal väetist enam välja ei tule ja väetis hakkab toimima uuesti kevadel, kui taim alustab kasvamist. Et selle tõttu on mõttekas teda ka kasutada näiteks sibulillede maha panekul siin sügisel, et samamoodi taim jõuab ilusasti juurtuda ja põhiväetise eraldumine hakkab kevadel.